Yo, dice, yo, es el pinche caos, el que, yo. El día no recupera las señales que la vida urbana nos roba. La salida del sol taimada y suave, su insistencia de mañana primaveral, su arrebatada presencia de media tarde y su reverencia de ocaso gentil y rosado para que el crepúsculo nos suma en el inquietante oscuridad de la noche. Navegamos el día contrapunteando el dulce morado de las jacarandas con la amarga corriente de las noticias en TV, con la avalancha que ve de muerte en Italia y también en España. Nos acogemos a la promesa celeste del cielo, como si asombra que acecha fuese una ficción a más velo, como si el meteoro que ya se avisora inevitable fuese la película Melancolía de Lars von Trier, de una realidad que llegará. El silencio que se instala sobre la ciudad, implacable, siempre hay hora, domada por un caballo resignado a su suerte. Nuestra compa nos revela trainos y paires, y el aviario mismo que resiste la contaminación y engalana las copas de los árboles en pie. Cabrón, mira cómo viene Tyrone Ball, nos hace reconocemos nuestra rotación de 24 horas alrededor de solo sino nuestro ritmo y hábitos más elementales de ese despertar. Planear el suministro de los víveres y esderes, preparar la comida, limpiar la casa son los deberes, sanitizar lo vulnerable, velo, güey, que procede, moverse un poco, trabajar otro tanto, reconocer el deslizar del tiempo, cómo vamos, perder la sensación del día de la semana, borrar los bordes de los deberes, anotar qué pasa, qué día es para entender lo laboral, que se mira desde la pantalla, para escuchar música, ver películas, prepararse para el refugio de la noche mental, que es ahora solo una enemiga, porque su silencio y su oscuridad resuman a muerte, a soledad en hospitales, y entonces bebemos como el suero de los enfermos las noticias que aceitan nuestro insomnio. Mira cómo nuestra cabeza dando una más vuelta y vuelta y nos pensamos vulnerables y no invisibles, como el morado de la jacaranda. Aceptamos que es escenarios los que somos y nuestro reloj intentó marchar contradiciendo el biológico por la noticia, y los más jóvenes insisten en que no salgamos, que no toquemos a los niños, que los nietos son factores de riesgo para ellos, que le están armando su futuro solo con fuego porque lo libran los más de las veces nosotros grupo de riesgo, al tiempo que tememos sentimos alivio por una expansión de la pandemia, de una ocasión del virus, un riesgo futuro. Darwin parece mirar desde una repisa, anotando todas las cifras de la cruel cizaña de la selección natural. Los más aptos sobrevivirán, pero también me sobrevive más allá de la saciar las necesidades elementales de la gente. Vive en vida cotidiana, lavarse las manos, desinfectar todo desinfectable. Se sobrevive más allá de atender nuestra responsabilidad social. Mira cómo va, güey, de tomar distancia, como en las mañanas de colegio, de quedarse en casa. Se sobrevive inventando forma de estar con los demás, porque lo reveló un estudio que la universidad siempre da velo recio. Yo vengo, nunca ando lento, y ya me despido, sabes que no canto yo el rap perfecto.